Takopoti madosa kana bulangi kuadukan ni bata matani aman. Ali Tuhan debata amanani parbubu na sohat dosa para sirohan minahami na dalam rodo hati tujurong manupoti dosa nami na bulangi di bagasan hatan-hatan Tuhan itu jalala badong takut siyaw di bagasan kawanan dia salut Tuhan manipulasi anak kadalan macet orang pangalasyon namin patiku alay iot mahami ali Tuhan alam yang dewasa dohot asih Tuhan sayo nang palingot-ingot akka dosa ni kapasokan dohot pangalasyon namin sayo ingot mahami obat asih Tuhan dohot tinggal dewasa alam Tuhan ali Tuhan Yesus marpamadi maroham di dosa namin na bulungan. Amen. Bagay-bagay ni Batatari na puhasisaan ni dosa ka. Kumukop kita kami dosa to ibana na sa tumatala dosa di bahid di bata. Asa gabi hakiguran ni Batatari maripihindi ibana. Hasangan maripihindi bata na dikita. Amen. Surat ni Apostol Petrus bidusada memukasian ayat 2 sahabat ayat 1 tajahama maresponsor pinusima debata amani mata Yesus Kristus nau manupo kita pada alihon siang kurang ni asin Tuhan mari dipilih hari hidup ni Yesus Kristus siang akan mati asa marpapilihon namangon kita. Disitianon na manoktong, na somarlidang, na soramalos, na sinipan di baluagidyang dihamu. Ay di amo ito hamu, inoron ni buko di debata, marhiti hatos siya, asasahan kuhalwaw, na umradi si papataron ditiki na pagpilipi. Iyo dihalasok kamu, nang pemarsak kamu sa tokin nuaing, di bagasar ragam ni pamujunan, molotung ikoni. Ay naing jupang dohat, hatawot di hapos yang muna, na adulungan kasih naso manahan, na pegisiyan. Bahin kusi-kusiyan, dohot ang diyaw, dohot kasamahan, di kapapatan ni Jesus Kristus. Atipe solung di idahamu ibana, diahologihamu ibana, nahina porsiamuna, nasoli idahamu ibana nuaing, gabi Maria iya rohamu ibagasan halas ni roha, naso takatahon jalan nakomam. Gabi jalon muna do usun di hapok siyaw muna, ima halwaw nito timur. Ima haluaw na niluluan jala pinamanat-manat ni aka panurirang naong manrirakon asi roha na tuhamui. Odo
di pamanat-manat nasida. Mananganigan jalaman sa tinari kita dituhon todi ni Kristus na dibagasan nasida. Na magkatigat dia at nahaporsuhan na naisonggot to Kristus. Rodi akka pasangaton na di pinili. Di papakar itu nasida dada di nasida sendiri. Di hamudo na niradakan nasidai. Lausido na pinabuan ni akka parbarita na uli nuay tuhamu marhide to di parbaria. Naung sinuruna siya badamangijang. Masih hondo akka pardisulgo mamereng tubagasanna. Iyo sahana matua doa kana temanion hata dilibatan jalan dosa. Amin. Mulak mangun, sobo, daging dihalak,
dameni dibata na sumurung sian saluhut roha ima na mangaramoti ati-ati dohot pikiran mo naganup di bagasan Kristus Yesus tuhatay. Amin. Hatan itu hatta terpuk jamita di parminggota boho di hari pesta paduahon hari haheheon itu hatta di bagasan sadarion tersurat main di buku Sada Korintus 15 ayat 20 rodi ayat 20 lalu tapi hutihut ma di tengah-tengah atas songono ma padok ni hatan itu hatta alai nungahihi Kristusi sian namate ibana do parjulu diak kana modengi ai songon marhite sian sada jolma songgop hamatean songonido marhite sian sada jolma haheheon ni akka nang mate alai songona di bagasan Adam saluhut mate songoni di bagasan Kristus sudi dibangun alai galup ma manghuton parjojorna parjoloi Kristus dungi akana di Kristusi di haroronai dungi di ujungna di sima pasahaton na harajaon itu depata ama dung jolo di pasohot nasa panggonggomion hahwasoon dohot hagogoon ai ikon mangarajai iban rasi rasa dipatuduk salhut musui di tutoruni patna hamate anido musuna parpudi si pasahoton nai ai saluhut nado dipatuduk tutoruni patna alai mulu saluhut dipatuduk didok tadak madisi nasodohot na patuduk kon saluhut na tu ibana alai dung tuduk saluhut na tu ibana di sima dohot anak kisah diri uduk tu napatuduk kon saluhut tu ibana asa debata gabe saluhut di bagasan saluhut ima sahat ni hatani tu hatta hurian itu hatta damang tenang nang hang pinaribot saluhut na matahedongan nang tinubus ni tu hatta di minggu ta sadarion jodolhon ma padohan nama dok nungahehe Kristusi sian namate somaldo huriatta patupahon pesta parningotan ari hahehenon pola 2 hari sian ibu yota apalatung ikerok rikot odol honotta na tutudo hehe Yesus sian namate ikut tuguma nang pakaporsyot tadi sih nama dok hehe Yesus sian namate keradoh maita maralohon saluhun aka paham-paham nama dok bahwa Kristus dang hehe alai anggo nuai tuhita boho di pesta tasadarion ikut saluhun maita makaporsyah maka tidakon tutudo hehe Kristusi mulut apa hutihut hatang dibata ada orang sotur pohon tung apala takas do tidak ko siya Pastor Paulus las ima nagabi jamita nang odorat tuhita tutudo hehe Jesusi ima na mangalusi akka ganggu ni roha taringot tu Jesus adong do di ba madokon dang tutu Jesusi hehe alani odolan ni hatang dibata sa derion di pesta Paskah na paduahonon taauhom ma nunga hehe Jesusi huriana hunakot nito hatta sada pangaripunan di partinaonan ni Jesus ima hehe sian namate takas di tape hutihut di minggu nang salpu takas do didok natoropi jala takas do diboto portibion anggo Jesusi Jesus na mangajari na salaon Jesus na patupa halongangani Jesus na mangubati at kana marsaheti di ida portibiodo ibana do na tarsilan di ida portibiodo ibana do na manaon na persuki jala di ida portibiodo laos di ulo portibiodo manok tokon tok
kohi tu tangan neng. Laos ido Jesus nahihi napatari dahu diri tu akan atorokis. Hihi sian namati. Ala tayo ingot makadongan damang dainang dongan nang tinubus nito hatta molo tumpe mati Jesus dipersilahkan. Dada ala ni gogo ni pertibioni. Dah. Alai nunga dipatikon manang nunga ikosau soni. Nekrodo debata mariti Jesus Kristus tu pertibion manaon akan hacit jadi kepala mati ibana alai hehe imsi sen hamate ani dang namar gugu pertibion anggo manakuk Jesus dah nang tarsurat do jadi kosau soni dang namar gugu pertibion maradapu Jesus alai nunga ikut ulah ni Jesus sih. Jala dibutuh Jesus jangan manang semua dia para matena. Ikon tarsila. Ima sadadanan laho patupahon haluaon di zoron hamunangan maralohon dosa. Hamateni Jesus manaluhon salhut kuason dosa. Atau kadamang day nang dongan nang tinubus nito hatta narikot dihodo hapi ali jolma ubayan na ikomarsitaon Tuhani narikot dihodo hapi ali jolma ubayan na ikotarsilang Tuhani narikot dihodo hapi ali jolma na ubayan na ikomati Tuhani atong taruli mahita di haluaw na pinatupani adik pe hita manglo dosa adik pe pertibion na mapersilakon iban alay hamatiani lao tu pertibion tes mertua mak hita gabe taruli hita di haluaw alani hamatiani tu hatai damang denang asa molo tumpe mati bano dang hop di tanomani anggo tu hatai ditaluhon guys jala takas di dokon ada orang semasi tahun ada ibana naik komanaw na porsuk anak ni zolmay ikom mati tarsilang ibana jala ikon hehe imana di hari patuluhon mati tu hatta dang di tanomani ibana nunga hehe siani dang di tanomani jisusis nunga rumar tanomani nunga ditaluhon sorok ni hamatiani nunga di patupa haluaon nang tu pertibion nunga hehe Jesus las didok muse hehe Jesus jala ibana do na parjulu hehe sian akanamoti nyan dong sa porsiaon atik pe adong akana hehe sian namate adorang su Jesus didok dang na parjulu ngoni buasa isa majupak kita parasingan ni haheheon ni Jesus do haheheon ni halak na mate adorang su Jesus ima akahalak na hehe adorang su Jesus na pinahehe ni huwaso ni debatadis na pinahehe ni huwaso ni debatado akajol manahehe siya namate adorang su Jesus lasong nido nang Jesus paheheon ni namate dang na namate na marhuaso ala Jesus do na marhuaso paheheon na sida ala yang Jesus marasi manang tu haheon niya ka namate hehe Jesus sin namate na pinahehe na sendiri huaso na do paheheon iban disima Jepang tak iya haheheon ni Jesus si sadok haluaw manang tuhita sadok hatuaw manang tuhita akan aporsiya diban atau unang mamubah aporsiyota asa tong taruli kita akan aporsiya di ibana di pahehe jala totong manotok kita marulihon hatuahon na pinatupanay marhiti haluaon sahat rodi saliling ni liling daman denang
Di hajal mota hamatiani ima musna para pudi. Wodora ubayan na saya pala ngot dirohatta molaru sa tongat-tongat tanah hamatian tunga celungun roha. Alai pos manang rohatta dada hamatiani ujung ni salhutna di hajal mota. Ala nunga dihamonakun Yesus bi sorot ni hamatiani. Alai nasa zolma ikom mati jalan mati di bagasan Kristusi ikut dipahehe ditikina alanima upahahehe ni Yesus do gabe taruli hita nang dihahehe alai hamatian perhitian lao manopot surgui dui asa taruli mahita dihanguluan na sorasuda na pinarbagani di bata naik si pasahatonna tuhanak na porsia marhiti Yesus Kristus nuai nunga hehe Kristus nunga monang Kristus saluhutna huaso ni portibio nunga di patuduki nunga telunguni asa holan di batama nagabe si sebaw dongan nang tinobos ni Tuhani ulangi hami madok nunga hehe Kristusi toho di partikian na masa sore mago nuay ima kopit sa pulusia sada nagabit odolat dihita di pesta Paskah na padua honon ala nang hehe Kristusi unang be soluk di rohat tarohabiyar unang be mabiyar hita di kena masa ale marpos ni roha mahita ay gumugo di Tuhani sien nasa saluhut huaso na di portibion tapahihima nang pakrimotta alani tapahihima na semangat ta asa gira hita malua asa gira tu hatai maras ni roha ni da portibion dauma siak kita jalasal kuma siap portibion sori mago nama sanuai di bagasan pakrimon na mangulu mahita mangarakah tu juluan ni arita dang tamu tu dupi manangakah na masa di balik niyon alai pos marohatta donganan itu hani mahita mamulus portibion amin martanya kita Tuhan di bata Jehovah aman nami naung manubus hajal maun nami marhiti Yesus Kristus narotu portibion napolay ko manaw na porsok imana ayamang napolay ko manaw ni cakicak imana napolay ko tarsilang iba na Tuhan napolay ko durus mudar na Tuhan saluhut nay holan humokop portibion dilayay portibiodo ibana hape portibiodo marupahon haluaon atong patugo man ang haporsyan namin Tuhan ajari hami marhamu baon asa unang selaw sa mangulaw na kahadusaw alay mangulu mahami dingulu hay baruon hinorhon ihaheheon ni Tuhani nunga heheho Kristus marupa mahami nang dihaluaon dihaheheon nang dihanguluan na saura suday atong pinuji mahole Tuhan saluhut nang ngulu namin tuho maho pasalatan ramoti dongan iringirik kami Tuhan para guguihan maralohon akahuaso na di portibion asa marpos ni roha hami homa na sa hiupa tujuluhuk kami ramoti ma nang portibion na Tuhan di namarsak nuaing di namasa sorimago kopi sa pulusia gudang na hagwa ko sa ali Tuhan gudang na marsitaonon gudang na manaon halciton jalalas gudang do nang akadongan namin na mamelihod diri na berjuang maralohon sorimago kopi sa pulusia parguguy matuhan akan na mariluilu apulek kana marsak roha parguguy kana berjuang maralohon ni Tuhan parguguy kana daw na marsahit asa marhamonangan na sida talo ma Tuhan parsahito ni dibayin gugo ni hajol manan Tuhan tang manahakan atong ho masayo pangasahok kami jala mangido mahami tibu maho Tuhan maral sini roha jama ma portibyon salpuhum ma namasan lan ramoti masalu na luwas ni huriam di tonga-tonga ni bagas na sida na jup pamarsar na ngrap doho torak doho pangisi ni bagas na ramoti na sida Tuhan dia keulon ramoti na sida dia kapakrimon na ramoti na kasudut na poso atau guru diho mangul nami Tuhan ditikton sugut sahatro di saling nileleng na amin
Tajak ko mabarita na uli di pesta tasadarion. Marid di mahita. Tatangya kuma peliatta. Ali di bata aman namin na di banagidjang. Horo harorwan ni saluhut sililihon na dinggan doho nasa ulibasan na muliutos. Hupasat hami masyan na nilihom ito hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabiwap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo ditongkatongan huriam dohot di portibyon. Buhay marohan nami mariti-hiti to dim. Asalam tadahami godang nisilihol yam itu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Mariti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita madok gitangiang ali ama nami. Ali ama nami na di banogijang. Say pinarbadia magwarmu. Say ro maharajamu. Say saut malumoni roham di banotongaon song na di banogijang. Lehama tu hami sa dari on hanguluan siapari. Sisa madosa nami songon panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tu gihon tu pangucunan palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon dohot hagogoon rodya sangapon saliling nililing na. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disedakon Tuhan de batama buhi na tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhi na tuho jala di pasaro madamena tutodim. Amin.